pärin eestlane päeval number 2, et kuidas sa lühidalt kommenteerid seda päeva? Päev oli üsnagi edukas, et olis kõige keskmine tuul ja üsnagi suur laine loks. Et küll staarid ei olnud kõige paremad, aga suutsin sealt välja tulla ja sõita oma sõitu. Ja kolm sõitu tehti, see oli 4., 7. ning 4., see on üsnagi hea kokkuvõtteks stabiilsus. Ja oli ka merel mingit probleeme või siukseid ebaõnnestumisi või kõik läks nii plaanipäraselt? Ebaõnnestumised oligi peamiselt stardis, et seal jäin magama ja tihti teiste alla, aga muu läks üsnagi sujuvalt. Kes on teie Eesti tiimi siis kõige suuremad konkurendid? Kindlasti Keit Luur, S74 ja Markus Univer, S53. Aga välismaalt, kes on teie konkurendid suurimad? Venelased kindlasti, norrakas, taanlased ja taanlased.